ассалому алайкум бародари азиз. моҳи август имрӯз 14 мардум алафа даравидан қариб ки ҳама буд кардагиянд ба ғайри мо хав задаистанд. дараҷа пирои кор Назар Камолов ҳузур дора. Юсуф боша нав хав задаистаст. дар ҷоҳои мо касе ки оғилаш боми батника надора, яъне криша надора, ҳамхели хав мезана. 10-11 метр 15 метр дароз, 3 метр пам, баланди то 10-12 метр. ҳозир як тамошош кунем чӣ маслиҳатҳо медаҳад пири кор Камолов, чӣ маслиҳат метиҳад назара. Хава найдада исм меброри ки аму барфи задаген болу бия бача. Шумо найдада найта мезане мебаре наусу. Исм мери найташ меми. Yo rang vaqti chum edana. Eko nigah kıl. Asa Kanada ya. Kanada asni yakı. Kanada aynami can nigah kıl nami. Neyse. Karafu. Ho, ҳамисина усни ҳаст исни. У тараф роста ки Роста ya. о. Ак баъдиш каҷала нашава, озираша роста. Oya Suriye ya. Suriye. Ya kay nazarım. якай тиқав ҷидишу сабукш кардисай. ира ти чхел миёри кор мефармӣ. Kiram. Hey. Ya sufud menum ku nami davdav miyo. И бай воша кор наменав. Хел умадас бача кор киштан. Pana mekhunu. Ano. Agar layta sad ya para layta kajala to khudagi ni boshku miyo. Я твоя удмени шома дарё намену. Хау тас мегирем. E bacha chu nami ge. Даро хати кораб менем. Ba khudoy nay biyor mu to? Хамолу. Асра хундам шо. Рабати мобайн мечини мерай. Хамиди рабати мобайн мечини мерай. Барами дарза я миҷара меброри амайда. ним дарза не ай 4 қисмиша. О. Меброри ки аму одатана най хав чинак. Итали нам яхо кашол Khanash chi meshav? Mecha. яхо ай боло то та кашол мешаванд. яхо ихел аута дауд дарза кашол мешаванд. да дарзани кашол намешава. Ама афтоқ мезанаш тамом. Soliga nasib boshana amre. Bad hayrodut mene jurav bad spir mumeti. солига бо хав мезани ту. Анзо намезанам. Асол гамини намезанам. Авака гриф. Asa da asıl pançka. Не. О, я задашто панча. Ama somu da. ҳолам кор надост гу. Не, додам мун. Ama so da kışno pançka çanları kasın çaldı. Pasta tele. Ура хабар кардум ки афтарияй. чихли ачко кас хараш. Bu tane sonra şapla харчко кас ку нақл ки. Охай. Чи? чикорш кардисе? Kanı tonne navat pan şuy taraf şuy. Пас дарзага ё ҳафт ҳашт кило. чаги чӣ ном дора? Ruba. фархин чанд солаи? айти калме майда. айти калме айти майда. Buzor ay ne kurtagan. ду тега данижа. Панҷ дарзага мера. Kamalov ne kırkı? Ama şöyle başım. Nereye?
9 متر Abi. 9 متر значит 600 تا Abi. Ne? نه او لخشده میخوام یا درزه تحمون که اگر غلطی دیچ کم نداره پس چکه دشت برم خواب آخرون پوتا دا تور سرش مون دا تور سرش چه یوسف خواه زدی تمام وقت خواه سر شد یو کلا یو یو بایلای و برق سرا کردن